Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар ааспыт үөрэх дьылыттан сыл бастыҥ кылааһа диэн улуустааҕы бырайыак олохтонор. Быйыл бу бырайыак кыттыылаахтара Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө хордар күрэхтэһиилэригэр күөн көрүстүлэр. Ырыа түһүлгэтигэр Гульнара Лукманова үлэлээтэ. Сыл бастыҥ кылааһа бырайыак хас биирдии оскуолаҕа киэҥ тэрээһиннээхтик ыытыллар. Бу бырайыак араас хайысхаларынан үлэлиир. Биир оннук улахан ирдэбилинэн Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө хуорунан Россия уонна Саха сирин гимнарын итиэннэ сэрии кэминээҕи патриотическай ырыалары толоруу буолар. Бүгүҥҥү күрэххэ сүүрбэттэн тахса оройуон оскуолаларын хоровой коллективтара уопсайа 500-тэн тахса оҕо кэлэн кыттыыны ыллылар. Быйылгы бу хоровой күрэхпит оскуолаларынан барар. Онно буоллаҕына «Музыка для всех» диэн всероссийскай проект баар. Уонна буоллаҕына биһи «Класс года» диэн бэйэбит эмиэ проектаахпыт. Майатааҕы Владимир Ларионов аатынан орто оскуола начальнай кылаас оҕолоруттан 11 кылаастарга дылы кытыннылар. Маны тэҥэ араас конкурстарга активнайдык кытталлар. Оҕолор Саха сирин гимнын уонна патриотическай ырыаны биир тыын иһигэр ыллаан толордулар. Биһиэхэ быйыл Кыайыы 70 сылынан Сүрдээх элбэх тэрээһин буолла, улуус да таһымнаах, республика да таһымнаах, арааһыны кылааһынан баран ыллаатыбыт, тойдубут. Именно хоровой ырыаҕа оҕолору угуйабыт. Манна Балыктаах орто оскуолатыттан эмиэ биир тэҥинэн бу күрэхтэһиигэ кытыннылар. Биһиги бу сотору аҕыйах хонуктарынан битва хоруоп оҥоруохтаахпыт, кылаастарбыт икки ардыларынан хорга Онно эмиэ бэлэмнэнэ бэлэмнэнии үлэлэрэ бара тураллар. Бүгүҥҥү күрэххэ маны тэҥэ хас биирдии оскуолаттан Кыайыы 70 сылыгар анаммыт видеоролик уонна альбом оҥорон туттардылар. Сыл бастыҥ кылааһа бырайыак түмүгэ ыам ыйыгар тахсара күүтүллэр. Бары кыттыбыт оскуолаларга ситиһиини баҕарабыт. Гульнара Лукманова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.